Plui indenant, il re Assuero al promovè Aman, fi di Amedate, l'Agaghit, a la plui alte dignitât, e al metè la sô sente parsore di ducj i princips che a jerin cun lui. Ducj i fameis dal re, che a jerin a la puarte dal re, a pleavin il zenoli e si butavin cu la muse par tiere denant di Aman, parcè che cussì al veve ordenât il re al so rivuart. Ma Mardocheo ni che al pleave il zenoli, ni che si butave cu la muse par tiere. I fameis dal re, che a jerin a la puarte dal re, i diserin a Mardocheo: Parcè po vâstu cuintri dal ordin dal re? Ma cun dut ce che i disevin e i al tornavin a dî ogni dì, lui no ur dave udience. Alore lôr i contarin il fat a Aman, par viodi se Mardocheo al leve indenant pe sô strade, parcè che ur veve dit che al jere un gjudeo. Aman al viodè che Mardocheo no si ingenoglave e no si butave cu la muse par tiere denant di lui, e si inrabià a muart. Ma nol volè meti lis mans intor dome a Mardocheo, parcè che i vevin contât di ce popul che al jere Mardocheo. E si metè tal cjâf di fâ fûr il popul di Mardocheo, ducj i gjudeus che a jerin in dut il ream di Assuero. Il prin mês, vadì il mês di Nisan, tal 12esim an dal re Assuero, si tirà il pur, ven a stâi la bruscjete, presince di Aman, par sielzi la zornade e il mês. La bruscjete e colà sui 13 dal 12esim mês, che i disin Adar. Alore Aman i disè al re Assuero: Al è un popul par so cont, e sparniçât framieç dai popui di dutis lis provinciis dal to ream, che al à leçs diferentis di ogni altri popul e che nol rispiete lis leçs dal re. Nol è just duncje che il re lu sapuarti. Se i pâr al re, che si dedi ordin di fiscâlu. Jo o fasarai passâ 10.000 talents d'arint tes mans dai cjamerârs dal re, par che a sedin metûts tal tesaur dal re. Alore il re si gjavà di man l'anel e jal consegnà a Aman, l'Agaghit, fi di Amedate, nemì dai Gjudeus. Il re i disè a Aman: I bêçs tenju tu. Al popul fasi ce che tu crodis plui induvinât. Ai 13 dal prin mês a forin clamâts i scrituriscj dal re e si scrivè, lant in dut daûr dai ordins di Aman, ai satrapos dal re, ai governadôrs di ogni provincie, seont il lôr mût di scrivi, e a ogni popul inte sô lenghe. Il scrit al fo butât jù a non dal re Assuero e sigjilât cul sigjil dal re. Chescj befei a forin mandâts a mieç di cursôrs in dutis lis provinciis dal ream, par che si fiscassin, si copassin, si svinidrissin ducj i Gjudeus, zovins e viei, fruts e feminis, te stesse zornade, ai 13 dal 12esim mês, ven a stâi tal mês di Adar, e si rafàs dute la lôr robe. Cheste e je la copie de letare. Il grant re Assuero, ai governadôrs des 127 provinciis, de Indie fintremai a l'Etiopie, e ai sorestants dai distrets ch'a son sot di lôr, ur scrîf cussì. Stant che jo soi a cjâf di un stragjo di popui e che o ai il comant di dut il mont, no alterât de superbie dal podê, ma cirint simpri di governâ cun misure e cun trat, o ai decidût di sigurâur ai miei sotans une vite cence conturbis, di dâur un ream cuiet e sigûr fintremai ai ultims confins e di fâ tornâ a flurî chê pâs che ducj i oms le bramin. Vint jo domandât ai miei conseîrs cemût che si po rivâ a chest intent, Aman, che si è fat onôr denant di nô pe prudence, che si è metût in lûs pe continue devozion e pe sigure fedeltât, e che al è stât alçât a la seconde dignitât dal ream, nus à visâts che framieç di dutis lis gjernassiis dal mont si è miscliçât un popul contrâr, diferent tes sôs leçs di dutis chês atris gjernassiis, che al à butât di bande par sisteme i ordins dal re, in mût di impedî il guvier dal imperi che nô o deregìn come cuvà. Considerant duncje che cheste gjernazie e je l'uniche a jessi in contrast seguitîf cun ducj chei atris oms, pes lôr leçs une plui stranie di chê altre, e che, cul fin di fânus damp a nô, e fâs lis piês porcariis, e i puarte prejudizi a la stabilitât dal ream, o vin ordenât che li personis che us son nomenadis tai rapuarts scrits di Aman, che al à l'incariche di proviodi al nestri ben, e che al è par nô tant che un secont pari, dutis, cu lis feminis e cui fruts, a sedin svinidridis di fonde midiant de spade dai lôr nemîs, cence nissun dûl ni remission, ai 14 dal 12esim mês, ven a stâi di Adar. Par che chescj nestris contraris di îr e di vuê, sprofondant cun violence ta chel altri mont tune zornade sole, nus sigurin pal avignî un guvier ben plantât e cence nissune conturbie. Une copie dal befêl, che al veve di jessi mandât fûr in ogni provincie, e fo fate cognossi a ducj i popui, par che si tignissin pronts par in chê dì. I cursôrs a partirin di dute presse par ordin dal re, e il decret al fo mandât fûr dal moment inte citât di Suse. Biel che il re e Aman a jerin daûr a mangjaçâ e a bevaçâ, la citât di Suse e jere plombade tal terôr.